الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. على الله سبحانه وتعالى وني ألغن من دنيا خلو كرو مفهوغا ألغن منا ولنوا قتن ألغن منا وني بيان قد دواف إله مع النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مدوري كروا ألغن منا بيان قد دوا هدايتك أي الله سبحانه وتعالى ألغن منا mi duniyega algonu men heda kuram vi goy bayan ko deva fawa hidayah hidayatan algonu men olejje kam ga wanama Allah subhanahu wa ta'ala algonu menna wani mi duniyega hayan algonu menna baajori ko deva adi ham fada ukhrawi haya bes algonu menna baajori ko devana kamuge khabar algonu menna wani deva ehen kamu mi hidayata tabawumaki mi insana libigen wa emme matiweri ni'ma hidayatuge matiweri ni'mataki أي الله سبحانه وتعالى إنسانك دفان أمي ماتيوري بيجن وانيامي أني يوم اللي بيجميها أي هم جاموس ورد بيجن وانيامة تكون نعمة اللي بيجميها عادي هم فدا أي نعمة محروم بيجميها أي ورد بيجن ونعمة تكون محروم بيجميها إنكم الله سبحانه وتعالى علقن منا من يوم الدفوا فوا إرجع علقن من يبجيه مكما مدعا ورب ولا بسنادا mi ni'mataki mi evves hadegga mudala fasain nuwata mi barwer kama izzatuge sababun hodene ni'matennu ege badaluga Allah subhanahu wa ta'ala mi ni'mat devvani e ilahu khiyar kurawwa ade ilahu edwadigen nabi mihaka e ni'mai Allah subhanahu wa ta'ala altakun kure khasa kurawwa fawa bayakal libeyo Allah subhanahu wa ta'ala algon men e ni'matuka शामिल करो अल्लाह सुब्हानहु व तआला अलगोन मेन्नंग हिदायत देक्कवा फावायरुगा अलगोन मेंग बजेहे हिदायत शुक्र वरिवा बैकमुगावा हिदायतुगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला बयान को देवा फावा गुत्तकं अलगोन मेंगे उलमा गुलुं इस्लाह कुरा हिदायतुगा अलगोन में नुकुरं अलगोन मेन अंगवा फावा कंदत्ता अलगोन मेंगे बजेहे एकंता कुंदुरवे रक्कातेरिवा हम एकनी एव्वे सालेग्गा हिदायत की एमे फुरिहम हिदायतुकमा adi hem fadan hidayat ki emme molu emme rangal hame fadan emme kamyab wegen wa hidayat kan hame ekani qabul kurmak malgon men nafude kanne ege badaluga hidayata eggotan algon men qabul kurma ekiga hidayata eggotan algon wajhi amal kura ehennu wajhi kam ga wanama e hidayatan hame ekani support kuramakun egen faada nu kuran min himataki mi kurin dennemunu fada Allah subhanahu wa ta'ala galtakun kure waki khassa bayka devwa fawa ni'mat min ni'mal libijje miha ki ei duniya gaves adem fada akhiratu gaves kamyab libigen wa mihe enkam algon men masake kuramwi e hidayatu ga algon men sabituwe e hidayatu ga algon men angawa devwa fawa gotan algon men uleveto masake kuru e hidayatu ulumattaka algon men gada ala masake kuru ehnu wajh kam ga wanama kunim dennevunu fadan hama ekani algon me hidayat kimi emme rangalo hidayat kan hama ekani bunelumakun evve sadega migen algon menna faada en Quran Allah subhanahu wa ta'ala altakun kure gina mi hunna ki mi hidayata furagasti mi hidayata tekolo verivi mi ekam wani Allah subhanahu wa ta'ala Qur'anu ga adi Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis futaga algon menna wani bayan ko devaf e mistakunge tereng emme ginavegen wa mihunna ki ei mi hidayata furgasena mihun kama adi hem fada emme maduwegen wa mihunna ki mi hidayatuga sabitu wan mihun kan algon menna wani angawa devwa enkam emme halu bet akhuna khutun algon men balamwi mi hidayat Allah subhanahu wa ta'ala mi devwa fawairuga mi hidayatu Allah subhanahu khas korewi mihun ge terega algon men himanu wa fawairuga mi hidayata shukuru wa baikamugawa mi hidayatuga angawa devwa fa godan ulumattaka gadala masake kura ehennu wajhi kamga wanama haigatuga algon mennaki hitama kura bekkamga wegen hingadan Allah subhanahu wa ta'ala hamakani libodigen wa kamen ei mi hidayatuge niyama mistakuna devvu ale suwaruge wanta hulweri ebami hun suwarge wanma fahuga ebami hun nan hidayat dekkevi kamattaka ebami hun Allah hamdu kure ebami hun bunu bayan kura wa Allah subhanahu wa ta'ala wahi kura wa fa إبراهيم يدوهم قيام يدوه가 بنانه الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله تمامنا من يوم التدبي فرات عاد الله سبحانه وتعالى تمام من حمد كرمه الله سبحانه وتعالى تمامنا هداية ندك بنما
timam mennaki ei hidayah libigen wa baikam ga timam men nuwihe enkam algon men inge Allah subhanahu wa ta'ala ekan algon men hidayah dakwa farataki Allah subhanahu wa ta'ala edwadigen farataka ila hidayah dakwani enkam algon men mi niyamat dewa fawairuga algon men mi niyamata shukuri wa baikam ga umattaka gadala masik kone wajhe du'a ki Allah subhanahu wa ta'ala algon men mi hidayatuga sabitum ge he tawfiq devun adi algon men ki mi hidayatuga bayan korawa fawa Allah subhanahu wa ta'ala angawa fawa amurtaka kiyaman teribe adi hame fadan ilahu nahi korawa fawa kantakun durwe ganna baikam ga algon men lawash subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk